lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Joy! Iwas germs, iwas sakit. Plano kan Legazpi City Veterinary Office na pahiwason asin pakusugon ang poultry racing program sa mga barangay taganing matabangan man ang mga residentes na nawaranin hanap buhay sa tao kan pandemic kausa kan COVID-19. Sinabi ni City Veterinarian Dr. Emmanuel Estapona na enot na sindang nagtaonin mga bunay na papahimsoon kan mga recipientes tanganing mapadakol ang siwo siring man mapakinabangan sa mga maabot na aldaw. Inibilang alternatibong hanap buhay kan mga residente sa barangay siring man daraman kan patakot kan African swine fever sa mga urig. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Alaksan FR. Alaksan FR ay ibuprofen and paracetamol. Alaksan FR. Panalo sa bilis. Panalo sa laban. Alaksan FR. Ang Legazpi City Parks Authority na ang magmamanihar asin magmamantinir kan kalinigan sa mga pasyaran na sakop kan Legazpi. Ini ang kinonfirmar sa DZGB News ni Legazpi City Office of the City Environment and Natural Resources Officer Cesar Buboy Canyo kung sa ina ang naunang bita ng opisina ang magiging katuwangkan sa iyang opisina sa pagmantinir na malinig ang syudad. Sigun kay Canyo, mag-ian na ang responsibilidad na nakapatong sa indang abaga dahil kadakol na basura ang natatambak sa mga pasyaran asin nawawalat kan mga nagpapasyar digdi. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Apat na sospetsadong miyembros kan New People's Army ang nagadan sa engkwentro kontra sa mga militar sa Gatchitorena, Camarines Sur. Sinabi ni Captain John Paul Belleza, pamayo kan 9th Infantry Division Public Affairs Office na mga daipan na bibida ng mga rebeldes nagadaan sa putukan kontra sa mga elementos kan Philippine Army na nasa combat patrol sa barangay Toytoy kan nasabing banwaan Kasuapon. Ang mga nagadaan na rebeldes pigtutubudan ng mga miyembros kan NPA guerrilla frontliners na nagkakaigwaning operasyon sa Camarines Sur. Dakwa sa lugar ang siyam na assault rifles, mantang ang ibang rebeldes madaling nagdurulag pasiring sa kabubuldan. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Maxvit. Sa Maxvit, nakatres ka. Usap tayo sa Facebook ng Maxvit. Puon pa kanakaaging taon sa Gudngunyan, dai pamasabutan ko nuarin makakabalyo sa mga ligtas na lugar an maabot sa 120 mga pamilya kan Barangay San Francisco, Ginubatan, Albay na sa Gudngunyan. Nasa mga kwarto pa kan Marshall O. Aranyola Memorial School matapos ang sa indang mga harong iyo andang kuruso nin bulos nin baybay garaba asin darakulang gapo kasunod kan mahiwasan na baha halis sa bulkan mayon na kausa kan bagyong Rolly. Sa ngunyan ang mga evacuees na papawot ng marhay sa indang kamugtakan sa eskwelahan namantang padagos pang pinagigibo ang sa indang babalyuhan na harong sa barangay Bubulusan kanasabing banwaan. Sa ibong nalado, sinda naglalaom na mas lalong madaling panahon makakabalyo na sinda sa ligtas na lugar. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Multi-5. Nagpagirumdom ang City Veterinary Office sa publiko na i-check asin siguruhon na ang pigbabakal na karne sa palibot kan syudad ang nag-agi sa tamang proseso kan pagbuno. Katakudinikan paka-recover maabot sa 51.8 na kilos na hot meat o karning urig asin manok sa Barangay Rizal, Kasuapon. Sigun kay Bong Samar, ang meat inspector asin pamayo kan bantay karne kan Legazpi City Veterinary Office, kay puan ang pigbabakal na urig sa mga merkado publiko ang binuno sa otorisadong lugar na bubunuan na slaughterhouse. Sa sirikay ng paagi, masisiguro na ang mga karning urig ligtas sa anuman na helang na pwedeng makaapekto sa salud kan makaon. Sa ngunyan, nangapodan si Samar sa publiko na dai magbalong magpabakal nin mga karne na dai nag-agi sa tamang proseso dahil sa padagos sindang naglilibot sa syudad tanganing madakop ang mga ini.
Mas papakusugon kan lokal na gobyerno kan Bakakay Albay ang sa indang pagbantay sa mga orig sa palibot kan munisipyo. Sigun kay Alkalde Armando Dinque Romano, nakaswapon pinuunanan ninda ang pagadan sa 71 orig matapos na makasabay sa 500-meter radius hali sa inot na kaso nin orig na nagpositibo sa African swine fever. Dagdag ni Romano na kaipuhan na i-lockdown ang mga orig na hali sa barangay Hindi asin panarayon Bakakay Albay tanganing masiguro na dai makaulakit o maulakitan ang mga urig na sa kataraning na barangay. Nagtaong asigurasyon ng alkalde sa mga tagsadiri ni urig na makikipagkoordinar siya sa opisina kan Provincial Agriculturist Office para matauanin mag-aataman o nina 5,000 pesos ang kada urig na gagadanon. Nakatalaan ay pasarngon niya na aldaw sa ikatulo asin pinal na pagbasa ang ipinagbubusol na ordinansa ni Committee Chairman on Environment and Natural Resources kinatawan Dante Arandia, partikular na ang ordinansang makrear ng Provincial Composite Lahar Management Committee sangguniang panlalawigan kan Albay. Sigun kay Arandia, dakula ang sand and gravel industry sa probinsya kan Albay dahil sa presensya kan Bulkan Mayon alagad. Aminado si Arandia na dakula man ang peligro na darakaini kung kaya napapanuan na ng krear or napapanahon naman na mag-crear nin mga estratehiya asin pagmonitor sa mga aktibidad kan bulkan lalo-lalo naman sa pag-abot sa lahar. Ang Provincial Composite Lahar Management Committee kompuesto kan mga personahe ali sa APSEMO, DPWH, APAO asin DNR. Nangapudan ang Legazpi City Police Station sa paagi ni Legazpi City Police Station Chief Investigator Police Captain Rosaleo Capili sa publiko na maging alerto asin maikmat sa gabos na oras. Katakod ini kan sunod-sunod na harabasa na nangyari sa palibot kung sain kaswapon 2 million pesos ang natabag kanda ipamamidbidang persona sa sarong warehouse kan sarong negosyo sa Barangay Cruzada, Legazpi City. Sigun kay Capili, kay puha na siguruhon kan mga namamanwaan magina mga tag sa diri ni negosyo na sarado ang mga bintana, pintuan asin iba pang pwedeng gibong point of entry kun banggi asin kun sindaan mahali. Sindaman sa lado kan kapulisan ang mas papayguton ang seguridad sa palibot kan syudad na dai na maiwasan o maotro ang siring na pangyayari. Yan ang mga bareta sa lado lokal, masunod sa lado nasyonal pagkatapos kay ni. Hinebra ako, Hinebra tayo, may kasama ka sa bagong hamon. Hinebra ako, Hinebra tayo, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Matapang ako, matapang tayo, may kasama ka sa bagong hamon. Matapang ako, matapang tayo, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Drink responsibly. Ngayong nagbago ang mundo, bago na rin ang tapang mo. Ngayong 2021, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion. Neurobion, neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Lonely,
kasama para kumain. Daddy, huwag ka nang lonely. Dahil may new Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap ng kumain ng marami. Together tastes better. Try the new Coke kasama for only 39 pesos SRP. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Hour of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Hour of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarten paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Naku, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Hubs, sigurados. Diarrhea, tapos. Diet ups ka para hindi na dying inside. Diet ups the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Hubs. If symptoms persist, consult your doctor. It is a new invention of Doc Ed Delivo. Doc F Fulvic Minerals, the natural sex enhancer. Ang bagong formulation ng Fulvic Minerals ay pwede mo nang gamitin para mapasaya ang partner mo. Kaya nitong maitama ang erectile dysfunction, mapataas ang male or female libido at masolusyonan ang hormonal imbalance. Hindi lang yan, ito rin ay para sa mga sakit tulad ng diabetes, hypertension, constipation at iba pa. May natural sex enhancer ka na. May gamot ka pa para sa mga degenerative illnesses. Available na yan sa Lazada and Shopee and also the Big C Clinic nationwide. Available sa The Big C Car. Mabibili na rin sa inyong mga suking butika. Also available, Doc F Mixed and Capsule, the natural sex enhancer. Doc F Fulvic Minerals Plus Malunggay Capsule. And Doc F Fulvic Minerals Plus Spirulina Capsule. Ang Doc Alternativo, the Big C Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Taranuman sa Malubago, nagkasurundo mga miyembro, malangani naging duwang grupo, nagkaurisan, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma, tangan ni dai magutom, ayaw kaunon, magtara na. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo ng sambayanan. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahit-pahit sa sipon. Kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Ngunya naman sa mga bareta sa lado nasyonal. Nagpirma na ang gobyerno sa 5 kasunduan sa mga manufacturer kan COVID-19 vaccine. Ini ang pinag-orgulyo ni Vaccine Sir Carlito Galvez Jr. Kung sa inasa 106 sagkod 108 million na doses na nasiguro kang nasyon.
Enot kay ni naglalaom man ang nasyon na makakuha ng 146 sagkod 148 na milyon na dose kag COVID-19 vaccine na puwera pa sa 40 milyones na doses ng bakuna na makukuha sa COVAX facility kan World Health Organization o WHO. Sinisugura man ni Finance Secretary Carlos Dominguez III na sufisyente na ang nasabing dose para sa 76 milyon na Pilipino o 100% kan mga adult Filipinos sa nasyon. Piglalauman na mag-abot sa nasyon ang supply ng COVID-19 vaccine sa ikaduwa sagod ikatulong semana kan Pebrero. Sigun kay World Health Organization o WHO representative to the Philippines, Dr. Rambindra Abiyesenghe, sa Pebrero 14 pa maabot ang bakuna sa nasyon. Maghahali ini sa Pfizer, BioNTech sa maabot na 117 doses sa paagikan COVAX facility kan WHO. Mantang sa primerong semana man, piglalauman na mag-abot sa nasyon ang nasa 5.5 milyon dose kan bakunang gibo kan AstraZeneca. Maabot sa 2 bilyon pesos kada aldaw ang nawawara sa Pilipinas dahilan sa pinapautob na restriksyon. Tanganing maiwasan ang paglakop kan coronavirus disease 2019 o COVID-19. Kanakaaging simana, sinabi kan National Economic and Development Authority o NEDA na uminabot na sa 1.4 trilyon pesos ang nawarang income sa mga Pinoy dahil sa pinapautob na community quarantine. Sigon kay Acting Socio-Economic Planning Secretary Carl Kendrick Chua, na nasa 801 bilyon pesos ang nabawa sa paggastos kanakaaging taon na maabot sa 2.2 bilyones pesos kada aldaw. Uminabot man sa 1.4 trilyon o 2.8 bilyones pesos kada aldaw ang nawara sa impact ay sa trabaho sin multiplier effect sa kabilugan. Uminabot man sa 23 mil kada empleyado ang nawara sa sainda. Medyo nagbaba sa 28,891 o 5.5% ang aktibong kaso ng COVID-19 sa nasyon. 1,658 naman ang bagong kaso, mantang ang bagong narahay 27 sana asin ang bagong binawian ng buhay iyo ang 58. Sa ngunyan, ang total COVID-19 cases sa nasyon uminabot na sa 527,272 mantang ang total recoveries nasa 487,574 o 92.5%. Ang mild cases ngunyan 88.5%, ang asymptomatic 5.3%, ang nasa critical na kondisyon ang 3%, mantang ang severe cases 2.7%, asin ang moderate cases na 0.56%. Mantinidong very good asin comprehensive ang plano kan gobyerno para magkaiguanin bakuna ang Pilipinas kontra sa COVID-19. Sigon kay Dr. Rabindra Abiyesenghe, representante kan World Health Organization o WHO sa Pilipinas, na magayon ang naging preparasyon kang nasyon oras na maging available na ang bakuna. Pero pwede pa ining magbago dahilan may mga pagkakataon na nababalo ang pinagandang plano sa oras na magpuun ang rollout kan bakuna. Sa ngunya, nakipag-ulay na ang WHO sa Department of Health, National Task Force Against COVID-19, Department of Information and Communications Technology DICT, kasi nagkapira pang local government units katakod kan mga maresibinin bakuna sa nasyon. Nangapudan si Presidente Rodrigo Duterte sa publiko na dai basta-basta magtubod sa mga aligasyon nin korupsyon sa gobyerno, lalo na sa nasa proseso sinda nin pagbakal nin bakuna kontra sa COVID-19. Sa iyang pagampang sa publiko, sinabi ni Presidente Duterte na ang nagsasahot na may nangyayaring korupsyon sa gobyerno, dai man nagtrayumpo na ipakulong ang mga balasubas na opisyal. Apera digdi, hinangad man kang Presidente sa publiko na pabayaan ang gobyerno na tapuson ang mga proyekto kaini dahil sa hurima araman man sana niya ang mga liability o mga anomalya. Pinaimutikan sa giraray ni Presidente Duterte na may korupsyon sa pagbakalin bakuna asin tinauan doon na dapat magtiwala kay Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. Sinabi pa niya na wala man kay Galvez o sa iba pang opisyal nin gobyerno ang pundong ginamit sa pagbakalin bakuna kundi nasa pangataman kan mga bangko. Tinawanin doon kan Okta Research Team na dapat inoto ang implementasyon kan COVID-19 vaccination program sa nasyon
kaysa turusan ang quarantine restrictions sa Metro Manila. Sigun kay Octa Research Fellow Dr. Guido David, na amay pangmarahay para ipayrarom sa Modified General Community Quarantine o MGCQ ang Metro Manila dahil dahil pa nababakunahan ng publiko. Sinabi niyang mas marikas na makakarecover ang ekonomiya sa oras na mabakunahan ang mas dakol na Pilipino dahil man dapat magkaiguan ng pagtaas ng kaso ng COVID-19 mantang nagpapadagos ang vaccination program sa nasyon. Nagpahayag nin sobrang kaugmahan ang gobyerno lokal kan Marikina sa kasimbagan kan National Task Force on COVID-19 Response. Ini kasunod kan hirit na dagdag na alokasyon kan na syudad para sa COVID-19 na vaccine sa oras na pinuunan na ining maidistribuir sa primerong parte kan taon. Sinabi ni Marikina Mayor Marcelino Chodoro na mismo si Task Force Chief Implementer as in Vaccine Czar kay Secretary Carlito Galvez ang nagsabing si simbagon kang gobyerno ang bakuna para sa 70% kan sa indang populasyon. Paliwanag ang alkalde na apisar kan may nakahuro na sindang pharmaceutical companies para sa mabakuna. Aminado siyang kulang ini lalo na tasadit man sanaan sa iyang pondo o sa indang pondo kumpara sa ibang syudad. Sa likod kay ini, pinag-orgulo ni Chodoro na handa na ang syudad na sa logistic requirements araw kan mga doktor, nurse, asin mga kagamitan sa pagbabakuna. Kinuha naman kan alkade ang napulsukan sa iyang mga nasasakupan, lalo na tasindaan naging buena mano ka ito sa rollout kang kontrobersyal na anti-dengue vaccine na Devvaxia, asin positibo man ang nakuha niyang kasimbagan. Lusot naman sa ikatulo asin pinal na pagbasa ang House Bill number 8259 na may kamawota na tauan and relief ang mga medical frontliners na nagsisirbing niya na may COVID-19 pandemic. Sa botong 235 asin wala man ng kontra, nakalusot na sa plenaryo kang Kamara ang handog sa mga bayanin lumaban kontra COVID-19 Act na ibinusol ni Albay 2D Representative Joey Sarte Salceda. Kamawotan kan bill na mamidbidan asin pasalamatan kang gobyerno ang mga medical frontliners sa indang kahangahanga na serbisyo kunya na COVID-19 pandemic. Sa irarom kan propinidong lay, tataunan ng 25% discount sa indang income tax ang mga medical professionals na nagtataon ng serbisyo kunya na may pandemya. Sakop kan benepisyong ini bako sana ang mga doktor asin nurses kundi pati na ang ibang mga medical frontliners aron kan mga administrative employees, support personnel asin staff of medical institutions anuman ang sa indang employment status. Dayaman kay bahan ang propwestong tax relief ang mga income kan medical frontliner na halit sa mga negosyo, investment asin iba pang klase ng passive income na dahil kinaraman sa pagsirbi, pagbulong, pagataman asin pagtabang sa mga COVID-19 patients. Pipa siguro ni House Energy Committee Vice Chairman asin Quezon City Representative Alfred Vargas sa Department of Energy o DOE na magkakaigwanin power interruption sa taho kan pag-rollout kan mass vaccination kan gobyerno kontra sa COVID-19. Sa House Resolution na number 1527 na isinumitir kan kongresista, pinahiro kay ni ang House Committee on Energy na imbestigaran ang aid of legislation ang mga lakdang na pwedeng gibuhon kan DOE asin iba pang magkakanigong ahensya para masiguro na stable ang supply nin kuryente, mantang pigigibo ang bakuna sa 70 milyon na mga Pilipino. Pinag-unambitan ni Vargas sa iyang resolusyon na tanganing maipautob na ang matarayumpong vaccination program, dapat masiguro kan gobyerno na magkaigwanin aberya o insidente sa supply nin kuryente na pwedeng magresulta sa power loss. Tinauwanin doon kang kongresista na kaipuhan ng stable supply nin kuryente lalo na sa pag-abot kan dakulang batch nin COVID-19 vaccines gikan sa Estados Unidos sa Mayo na natsyempo sa bulan na inian halangkaw ang konsumo sa kuryente. Tinauwanin doon ni Quezon City Representative Alfred Vargas na human and Vice Chairman kan House Energy Committee na importante na masiguro na nagagana ang mga pasilidad lalo na ang cold storage facility na sa sarayan kan mga bakuna para maghaloy ang shelf life kan COVID-19 vaccines. Hapwera sa asigurasyon kan supply ng kuryente, napisuan man ni Vargas ang local government units o LGUs na magkaigwa ng generators asin magbilog ng contingency plan para masiguro ang maingatan ang mga bakuna asin dahil mapupurnada ang vaccination program.
Naghagad na nin dispensa si Land Transportation Office National Capital Region o LTO NCR Director Clarence Ginto sa binutasan niyang payag sa mga magurang na didipisilan na magkasunod o makasunod sa Child Care Seat Law. Inat kaini sinabi ni Ginto na pagdakula ang aki mo, dakula man ang auto mo. Sa sarong statement na sinabi ni Ginto na nasala siya sa nagkaraw imbes na linawon ang kahapotan. Naghagad siya nin dispensa nagkrear nin kalibungan sa publiko. Nilinaw ni Ginto na kung an aki may langkaw na 411, exempted ini sa paggamit nin car seat na kung sain kinakaipuhan na sana ni ining magsulog nin seatbelt bilang proteksyon. Dapat nabutasan ni Presidential Spokesperson Harry Roque ang mga issue sa foreign affairs dahil bako siya competent para digdi. Yan ang sinabi ni Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr. matapos sabihin ni Roque ang mga gigibuho na lakdang kan gobyerno para magsimbag sa pagpasar kan China nin lane na nagtutugot sa indang Coast Guard na atakihon ang mga foreign vessels na malaog sa indang jurisdictional waters. Sinabi ni Roque na pwedeng isakat kan Pilipinas sa United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS ang bagong Coast Guard law kan China para questionon ini. Sa sayang tweet, sinabi ni Locsin na dahil siya nagdadangog sa pagtataram ni Roque. Ay sinabi ni Locsin na gusto niya si Roque pero tinawanan niya nin doon na bako siya matibay na aspetong ini. Dagdag pa ni Locsin na posibleng mawara sana ang ginanakan Pilipinas sa The Hague Tribunal. Kanakaaging simana, nagsumitir ang Pilipinas ng diplomatic protest kontra sa China dahil sa bagong lay. Mantang dinepensahan kan Chinese Embassy sa Manila ang bagong lay as inipinunto na bako sana ini para sa China, kundi para sa soberanya kang gabos na nasyon. Dagos nang ipinasar kan Kamara de Representantes sa ikatulo asin pinal na pagbasa ang duwang propestong lakdang na magtataon nin special powers kay Presidente Rodrigo Duterte na suspinderon sa panahon kan national emergency ang nakatalaan na aumento sa premium rate contribution kan Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth asin Social Security System o SSS. Sa botong 227 na pabor, anom ang kontra asin 0 ang abstention, nakalusot sa pinal na pagbasa ang House Bill 8461 kung sa inserarom kan propestong lakdang, pinag-amyendaran kaini ang Section 10 kan Universal Healthcare Act na ioktabang una ang nakatalaan na pagtaas sa 3.5% kan PhilHealth contribution sa panahon kan national emergency gikan sa presenteng 3%. Sa oras na may maging sarong lay, pwedeng i-defer o suspenderon tulos kang presidente ang scheduled PhilHealth premium hike matapos ang konsultasyon sa Department of Finance as in Department of Health. Bareta, sa ibang nasyon, dinakop kan mga pulis ang sobra sa 4,000 na katao na nag-atindir sa mga mahiwasan na hero protesta sa Moscow asin iba pang parte kan Russia bilang suporta sa ikinulong na kritiko kan Kremlin na si Alexei Navalny. Bale wala sa mga demonstrador ang maliputo na panahon na sindakulang bilang nin mga pulis para ihirit ang pagpapalibre sa opposition leader. Iyon ay ikaduwang sunod na simana kan mga protesta na parte kan kampanya kan oposisyon para baluon ni pressure ang Kremlin na palibrehon ang pinagsasabing pinakaprominenteng kalaban sa politika ni President Vladimir Putin. Enot kaini kinulong si Navalny sa pagbalik kaini sa Russia matapos makarecover hali sa pagbalo na pagadan sa gamit ang nerve agent. Binasol ni Navalny ang security services sa nasabing pag-atake alagad, maigot ining pinahimutikan kan Kremlin. Sa lado kan Karawat, sinabi ni US fighter Ryan Garcia na nangyari na ang sa iyang pangaturugan na malabanan si Filipino legend Manny Pacquiao. Ang 22 anyos na si Garcia nagpirma sa Golden Boy promotion na talagang gusto niyang makalaban si Pacman. Si Garcia igwanin na pro record na 21 gana as in day pang perde as in iyo ang presenteng interim WBE lightweight champion na kung saan sinabi ni Garcia na dako lang onra na makahiras o makaparehas niya sa ring si Pacman. Flexbeam anapod kan mga eksperto sa siyensya asin teknolohiya sa bagong imbensyon na inaluwas tinda sa publiko. Ang Flexbeam sarong revolutionary red light therapy na clinically proven na kahalining kulog
Nakakabawas sa hubag dahilan sa red light na minapenetrate sa mga muscles. Epektibo ini sa mga tao asin magin sa mga hayop asin nakakabawas sa pagiging dependent kan mga tao sa pagtumar nin bulong. Istoryang naiiba. Dakul na bird watchers na nagruso sa Central Park, New York City matapos maglakop ang baretang nagbutwa giraray duman ang sarong pambihirang klase nin butbot, kuwaw o owl na kolor puti. Ang snowy owl na ordinaryong mahihiling sa Arctic region kan kaibahan na ultimong nahiling sa New York kan taon na 1890 sobrang 130 taon na ang nakakaagi. Nadulagan o nadugangan ana bird watchers kan maglakop an retrato kan pambihirang botbot kuwaw sa social media. Sigun sa mga eksperto, bihira mapadpad ang snowy owl sa New York dahilan ini sa paghahanap nin pagkaon. Hinagad man kan New York City Audubon Conservation Group sarong grupong may kamauotan na pangatamanan ang mga bayong na magdistansya ang mga nagruso na mga bird watchers tanganing da imestorbo ang pagtinir kan snowy owl na napadpad sa New York. Flashback. Pebrero 2 kan taon 1993 kan magtuga ang Bulkan Mayon na guminadan sa 77 na katawo. Kadaklan sa mga paraoma dahilan sa pyroclastic flow gikan sa bulkan. Apwera sa pyroclastic flow nagbugaman nin abo asin lava ang Bulkan Mayon na nakadanyar sa mga lugar sa palibot kay ni Arucan Barangay Mabinit, Bongga sa Legazpi City, asin mga banwan ng Kamalig asin Santo Domingo Albay. Nagdurar ang pagtuga kan Mayon Volcano sagod Abril 4, 1993. Yan mga tugang ang kabilugaan kan mga istorya ngunya na pagkaaga digdi sa Radyo DCGB. Abangan sa mayang pagbabalik is Karamusa kay ibang SK Council kan Barangay Santa Misericordia, Santo Domingo Albay. Pagkatapos lang kan mga nagakapir ang mga pagirumdom. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang